ও স্টুডেন্টের ওয়ার্ডেন কি লাঠি দেখায়নি? লাঠি দেখায় না তো? স্যার, লাঠি দেখায়নি। ওয়ার্ডেনরে আমি চেঞ্জ করার দায়িত্ব আমি নিতাছি। I am officer in charge of থানা, ঠিক আছে? আমি দায়িত্ব নিতাছি। আমি বুঝি। আপনারা সাধারণ মানুষ, করা ডিউটি, তারও যেমন ডিউটি, আমারও যেমন ডিউটি। তবে আমি কোন লাগে? না, না, আপনার কথা ঠিক আছে। 100 বার। হ্যাঁ, লাঠি দেখানি কি দরকার ছিল? হ্যাঁ, লাঠি দেখানি কি দরকার ছিল? Abo somosto kisu borok bo nai nai to. Bombi ang bini bon butharo. O bwrwi butharo bo. Bo tau yang phar kla. PM report khaikhe se somosto clear. Taka bo thang kamo thanang le. Naituna. আরে, women PS এ চলো। Thangya, thangya, ke thangya. Ang bwsa tubde. Ang bwsa tubde mano. Eh, ang bwsa tubde mano. Ha? Bo nai tong le, nai tong le. Bo sai tong le. Khalo chiri ang tam thina ro. Karo song thina. Ro ang tabo. Tano botai bo nai khibiya. Ha? Eh, plus itang khabro. Ya khai ram. Abo tung sida busuda. Tung busuda. Bo kagam sikini ro bro. Khamon to la la khaje. Ya ka botai ba la. Bo butharo. Ai busa tube. Ai busa tube apor be. Ai busa tube. Ang no tension. Bro ke bro. Dam busa. Belai kha khama kok, chwng to saimankha, o sport hostel ni je kaisa incident wngmani. Chwng a jaga thaching thangwi, a jagani authority, a jagani guardian, thwinani bini parents rok malai kok salaikha. Hwnkhe jehetu dead body mankha ba, tabuk postmortem khai nangnai, postmortem ni bagwi rijak, postmortem ni report sok paiya kho chwng PS ni IO bai bo kok saka, tei oroni women's PS OC bai kok salaikha. Chwng borokno omo request khlaikha, omo kaisa student ni bepar, tamni hwnkhe o student chini hano, chini desh ni kaisa mung tlang khamo, mung no kuchuk saka tlang khamo, kaisa sport twi bo khai tongo ba. Hwnkhe phiya ba chwng khoroksa athukiri chini dophani chwng kwmakha. Hwnkhe chwng police omono saka je o je investigate khaima jaga jate family ni kaham kwrwng khe justice mana wngthun. Tai omo hai ghotona jate o hostel o tai ta wngthun, tamni hwnkhe omo hai ghotona tini puilaya. Agi onek bar ghotona o hostel o wngwi thangkha. Tabuk chwng tini thangwi kai kisa uanama se nukha, tamo hwnkhe abo hostel ya abo. Abo complex se. Complex bisingo kaisa hostel swnamjak. A jaga family bo tongo, yang student chair bo tongo. Kwcharo kunu boundary kwrwi, guard to kunu nukjakya chwng thama kunu guard ni mwkhang kwrwi. CCTV camera tongo, CCTV camera ni tabuk function. CCTV camera jehetu tongo ba, chwng police no obono question khlaikha je CCTV camera jehetu tongo ba, norok miya seize kha da khaikha. Phiya ba IO chwngno sao borok seize khailaijakya. Phiya ba omo hai kaisa incident kotorma wngwi thangkha, chini police authority rok o CCTV no borok focus khaiya. Tamni hwnba kwbangma kwbangma incident, mane chwng ayang twi chwng romwi mano. Kwbangma kwbangma solution chwng tabuk a CCTV twi chwng romwi mano. Hwnkhe chwng police rokno omorokno saka je borok jate immediately o CCTV no seize khai bong under o tong tubuna wngthun. Tai postmortem report ni pore jate police rok kaham kwrwng khai investigate khaina wngthun. Tai chwng bong omono appeal khaikha je chwng fully cooperate khainai, chwng family no bo saka, norok fully cooperate khaidi police rokno, jate borok investigate kaham kwrwng wngna wngthun hwnwi chwng omono bongno appeal khaikha.